banyororenga eubi masakanare tokoewa twabeka eubi twaganye gari yacha igari lyasange lyeubi lyanda yatuguta osiya irase koira yatukana ngari sakara likwairwe osaja monyene tobwatirisakana obwate labda asokumura kwabeke eubi elibuyaiko egari gose yachianyorwa ose asikware koira kwarangana atambe imagine nga eubi elikwanya bogoria west ya nyomba makokono wale nini na nini amasabo ebintu birioroche bigo yatokana ngaye kwa makobole ebintu biria kwa bira aralia kwa manya kobira para kwa murororo imagine kwa bogori ubikorunka ose koru nyomba ose koru wale somanyate kwa yira para kwa nyebe kororo ale soko nyebe para sese ngoja chire chiburukani chome ngoja chire oro chiburukani chichu banga no chire manyobete chichu base ase ubielime egari ngwete ororo chipikipiki ngwete chiro ororo chichuba chiri chamakuru ororo chiata gose ne okogoro we pikipiki gose no kogoro kwe gari alisi kwa murali koli gose mpara abantu bamanya gotereri bagwa monto obuneka asengenjo yao kwarusie ubika kwaira bono ekyagere ubieli asinaro komura labda gose ngoro yaichoire yatokana ngebintu mbire gose ne pambasi cyabana kwabogoria kwatumbanjera na biri bitatakeiri byonse bigwatumba para gose nchera mono embwetero cyabangiya gose cinga kicinde yatokana ngalisi mukumura eubieli yaichoire libaga okobeke eubieli kando negento kali kya watera kaise kwa makumura sendo eligoro gosase biberia nande yaitika yale tobo chafu mono embwetero cyabangiya sengenjonga ebintu biringo kibire byatyoka gose nande bia expose inzalia alafu bochabu bwa magoroki bwa ichura bono nsalia bono embweyo etabieyo enareyo kwa boli obikoro nyomba ibagwa konye beka sebwenerete kwanyira kwanye tukutapara bono bara lingo watu kutirororo na atebirenga labdo mondo bunekire sese jaburukaniri bintu bune biteri bya bando bironge na kyakaranko bolinga ki embweyo etabieyo enareyo taringi yako jasama mino wasa watu kutakwa bande kwarusi kwao gose mwao kwanyerto kujikwa bande chichubana ochire bwatete tero cyabangija nakyekorango bolinga ki embweyo etabye yenareyo ocyasaba mino ine gaki igombuya oseka kichine kwanyaranga chilandlord osaba batenete chinyomba labde nyomba ngoikerere yatokana nganko mentale gose ne rent omentera tenants baye gose bali bamanya tororo bono libaga ko balati mapema abatenga gochaka next month nkokorande ki oba notice komentande rent yatokana ngachinga kichire komente rent ayo monyene nyombe iyo durene cyateri ndonge enyombe iyo no nerangi yatera akwa enyombe iyo barago tebiri ngasi naratago gete enyombe yani bwata chikasoro chinyinge ayo ligeti chibesa lakini abamanya tororo tutageti kubachari asenge njonga ayene beso tata komenta bali bande bono labda gosene singi amacha yakoleta isiko labda gosene septiki yaichoire turikorusi bochabu borororo bono bintimbiru chibyaba yaisenge njonga gosene latrine yaichoire tura rusi bochabu bono aineji baso komenta bara mungo kote ibale bono baruto tiko baigwa aineji baso tata komenta yato kananga abantu bangere konganya kolwa selandi eyo kurase chinyombe echo asenge njonga obochabu boichoire isikoga igalabda neta keirara osugu yaiko abantu bache buyaiko bochao borusi wo bona yatokana nga ayo monyene kyateka aye landlord diba wanta korosis ko gaiga mwasaro lekane lakini omenta chibese icho yatokana nga kene chibese no romenta chibese ichi mbuya menta asenge chinyomba ne chingi yachire bona komenta besa mirango esalegete gokomenta besa parking iteyo gokomenta besa drainage nereyo gokomenta besa chinyomba chatago kire chirangi chirakwa gokomenta besa libati gorugoro mburango twere wale mtembiri uchibyaba biya asenge njonge nareyo etabye yoko gachabande teriko chabangiya akibarango bolinga ki ine gaki igombuya ine gaki igomboronge toronge ichimbo cheto.